Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ede 11 tarík, 11 mac, 2023-or hóbor. Ziín 10 din, 10 taríkka faiyí, híin onoráre añára 11 tarík buli hoiyóre funai de zettáran lob faiyí riya. Gazzar mazé military, Hamasor military ziín asé, híine át dui félaiye buli hoór BBC. Ibá kaferor channel, kiyal goijjó. BBC. Ítara hoódde Hamase dase át dui félaiye, mane ki fissá giyói, hoñçi giyói, en hoór BBC. Toi zibá Jazeera channel accíl, íba age nelai di félaiye. Abu Tamim, jazakallah khair. Híba age nelai di félaiye hone giya ókkole, Israeli ókkole. Toi iín ítara channel ziín asé, iín tuledde hotá. Hotá híine, hotá híin, Israel kamiyab ódde hotá héndilla hotá ókkol tuledde. Oinno kiyé giya goríbolla no. Yián buzí fara foribó. Hamas hoódde ítara, Filistini hoódde ítara kamiyab óibolla hotá iín tuledde héen no. Hoódde ki, Gaza eri di félaiye. Hamas fissá dáiye. Ehón hoódde giyai kafer channel ókkole. Tóile yar bade zaiyóre aró beci hotá ókkol, ar beci maincé hái no fariyóre morer. Beci maincé hái no fariyóre morer, faní loi, Rafar gate asé abar bon gorí félaiye, faní, oinno kessú yó beci asé, dabai, hána, beci kessú goilto no dódde, en hoiyóre. Te yián loiyóre beci dase nuksan hár, héndilla eriya kula hále. Yián loi beci ore nuksan hár, dec sólibo ne naki manúic sólibo? Bole yián beci háraf óiye. Dec sólibo ne naki manúic sólibo? Hoto manúic gór baiccé, 1 minit. Fattar maijjé di bái, ora online channel ot goille de. Ya, channel salu, tumi só nai de. Thík asé? Allah manúic etokkonor modé aiyé dua. Hoóñtte online de maincé etokkonot sai táke. Fattor etokkonot mare de. Dorozar modé eri ki hoitam. Yar bade háliya uggúa de asé online doctor buli hoiyóre uggúa maincé Rohingyar koumor, Rohingya maincóre beci nuksan foóñsai de uggúa manúic asé. Online doctor addu kurim niki hoódde ibá, zatka uggúa mari dilo de. Busidong maincór átottú giyói. Auzubillahi minash shaitanir, Mondu Rohingyar átottú giyói, Rohingya Mondur mazé ar óibar nai, beggúne dibálla Mogor átot giyói, Busidong baki asé, tuáñra yián sóoillo, en hoiyóre uggúa online addu kurim hoódde uggúa channel kúlliye doctor, online doctor bóle. Ibáye hoiló diya, iín tuáñra fusár gorí sóibar yián. Cisi yián tuáñra ibáre fusár gorí só, yián hontú giyói de, hontú aiccé de. Endilla hotá hoilé kiyá? Nakam hotá. Iín Moge zodi fucá de, toi hoi faribó de, ubarna hoibar nai. Hotáttu faida ówa foribó komse kom. Tuáñr hotáttu faida ówa foribó. Buijjó né? Toi baki nosibiri. Hér bade Siriyar modé gotá hailla uggúa doñr bom maijjé. Amerikar de asé Lynn Host hoódde, Amerikar military doñr zibá asé, ibáye giya goijjé de iín, Iranottú zaiyóre héçe bom harkána kúille, íbar zoriya beci nuksan ór en hoiyóre Siriya zaiyóre Amerikar giya drone hamla gorí diyé. Beci doñr bom maijjé. Bekkún nizam manúic. Manúic bekkún nizam. Nizam no ham gorér, lekin nizam uddúr lage ódde. Koum te héndilla. Koum mani mumin zedún, musolman zedún asé beggún eri, tará cántir mazé tákoiya, hé durot tákoiya. Lolo fodaiyóre zindigi félai dóinna. Jabbar no, gaddar no, jabbar no, zin jabbar accíl, gaddar accíl, kafer ókkole loi mili mili céc gorí félaiye. Aijja haré zorurot accíl yián hoibar né? Libiyar mazé sorkar zibá accíl, híbar aijja zorurot accíl. Irakor mazé sorkar zibá accíl, Allah rahámot gorouk ítarare, bak, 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 bak zorurot accíl. Bas, aijja ítara nái. Ítara aijja táito, iín goríbolla buliyóre, ei dase Yuhúdi ókkole Amerikar áta ham yián gorá faiyé de. Ítara eçé goríle mottor durún, durún, durún aniyóre félaito de. Mane, ítara yián, ítara agottú ítara cúru goijjé de. Kene? Zana foribó cisín. Añára dec báñgibar plan goijjí de, Rohingya ókkol. Dec zotó báñgi ói, añára plan gorír. Keén goijjúm? Yá tottú dec giyói. Lekin kuffar ókkolor plan só. Age uitarár maijjé, Irak fana goijjé, Iran fana giya, none ki nam hoó, Libiya fana goijjé, Suriya fana goijjé, zin bol bol ókkol, inore fana gorí baade in goródde. Guñça Arob hái gel goi. Guñça Arobor mazé Israil endilla cíya hoiyóre goli giyé goi de, aziya na bekkúnottú suffa gaiyé, sak gorí azi geli goi de, ar fole gili felail de Israile. Uitte uggúa aner goi Israilottú injiniyar buli hoi zodi Israile ibá injiniyar ar loi za, ibá beci hái manúic ar, ítare loi za tui, ítara to ham gora goi, en hoile ite dalal ó beci banai, dalal. No dekór, Kataror mazé Hindustanor ancto zonore fáñci dedde. Hindustanor ancto zonore fáñci dedde. Ítara 6-7 bosór, 5 bosór, 6 bosór fán, kintu Israilor mazé dalali gorédde. 5 bosór, 7 bosór fán Katarottú Israilor mazé dalali gorédde, mane ekzon duizon no, dhoóñr dhoóñr ful ola ókkol, kintu ítara special. Ekkuare fáñci dedde hozon, ancto zon, dhoóñr dhoóñr manúic. Hindustanor sorkare héen goijjum, teen goijjum, héen goijjum, héen goijjum, ítara hoi udde no fare. Añár decor law and parliament zendilla asé héndilla. Za fáñci. Hér bade Kuriya de, Mau Kuriya hoódde yián, de Rasia loire beci miledde yián olla. Like share goró bái, kiya like ebbere no táile, hotá baze. Hotá baze. Ijjot nai, endilla mikká duwa giya mazé eri, channel or mazé ijjot nai, ibar tará honi giye like no gore, endilla mikká tháre de eri. Táile Rasia ar Kuriya ezzon loi ezzon beci hañsor taallukat ói zargoi de, étalla buliyóre Amerikattú fet koóñre reng hoódde. Háilla hoódde, héçe fóñti, Thong Kuriya ekkán ziyán nai wa, ar ekkán Moyuma Kuriya ekkán asé de, Amerikar funduwai doinna. E Moyuma Kuriya yíane zaiyóre, aró ze hoódde ítara beci taallukat gorér, mottú beci dhor lager hoódde, tui ekkán amore. Hotá buzón. Íte zaiyóre, dase beca beci taallukat óiye de yíanolla. Kuriya de Amerika, Rasia, ítarattú fet koóñrer engo. Yíanor motolob, ítara hoçé aró muúmikká 2 bosór baade, 5 bosór baade óibo de cis híin uddá báfer de yían. Muúmikká 5 bosór baade ki óibo de, cis híin báfot de. Ín special manúic beton diyére raikké, gorér burá zuna ói giyé de manúic híin, híinolla báfibolla raikké, hoikká zar mamela. Ar añára ki gorí? Théro. Soya. Eçé arekkán hás hotá nailliya. Añára ki gorí diyan? Mogor funde duwai didde duwai dir, ya Moge hoódde fun duwai dile sábon otor. Keén hoódde? Hondilla betal óiye soya. Allah jazakallah khair, Abdur Rahim bái. Moge hoódde, aró Nur bái, aró Muhammad honno honno asé, jazakallah khair. Moge hoódde, samicai goribi de goribi, hañla Ruáingga ókkol, samicai goribi de no goribi, sabon ó tor, faní ó tor. Din yían tor, torgín loi tui goribi de. Yíanor motolob ki hoibar? Gota hailla keén goijjé soya. Gota hailla fóru yíantu dui tin dinor bútore coktor Tonton fara hoódde yíanor mazé. Tonton farar mazé 100 tuáñrattú manúic diya foribó engori. Hé, Abu Tamim, jazakallah khair. Coktor Tonton farar mazé Mog bagiye hoódde hoódde tuáñrattú 100 manúic diya foribó añárar fundu aibálla. Moge, Mog beci óile gu beci ó. Ítara añáráre ekkán bosón diyé dé, hóde Kallamiya age hóde Cimiyar, Sagamiyare. Añáráre ítara Musolman buliyóre no táre. Musolman ókkol héen no hoó, Ruáingga ókkol héen no hoó. Ki hoó? Bañal hoó. Bañal hóde hindure íine honó no zane. Hondine Bañal hóde hindure híin Moge no zane. Toi hóde Bañal beci óile hotá beci. Toi Musolman ókkole ki hoó, Ruáingga ókkole Mog beci óile hóde gu beci. Rakhaimiya age hóde Cimiyare. Mog beci óile gu beci. Beci age. Kiya Nappi bazarot golile zara goille ítara hoi fare, hondilla baite yían. Subhanallah. Héçe beggín kuñir gu bái ain. Kuñir gu, kuñira gi hái háñda yían táke, moniye loi zaiyóre, engori kuittai loi, dumu, dumu dubiyóre abbar fúadde. Engotte, engotte insaf gori ella zodi naim ói gile goi, meki ói gile goi, toi ere hínore loi zaiyóre, ettiri insare ya fañste. Hé, to 30, 20 bosór, 30 bosór age fañste, 30 insare ya fok fata beraiyóre dibo fañste. Íin háile endilla age age de, beci age. Toi ítara Mog beci age. Hér bade Moge hoódde ya, foila hoile 100 maincór hoór diya foribó tuáñrattú. Einla Mondu maziye hoiye beci farat, abbar hoódde 100 maincór hoór diya foribó hoiye hoiyóre, abbar hoódde no, manúic ó 100 100 diya foribó fúañti. Kiyá? Añárar manúic ó asé de yían daháiyóre, ítarattú kubai ók cók luwa foredde. Añárar manúic ó eçe asé, ítarar pathot goille asé, yían huwa foredde. Buijjó né? Te ítara hoódde hoódde giyé 100 100, manúic 100, hoór 100 diya foribó. Coktor Tonton farar mazé, Coktor Gumrar mazé, héndilla aró oinno oinno elakar mazé, Mongdor mazé, Bosidongor mazé, íin hoiyé de íin goto hailla fórur hotá yían. Mane, toi báiyain ókkol, hoóidde añára óile báfi de, yá báfi de, ó mare, yá manúic diya boille, fuain diya boille, soya foila cúrot, ítarattú agamotá sistem nai, Mog to, ettirin ekkán dhouwa loiya, ettirin, Moge cúñça, cúñça fa asele cúñça, eddura nika lamba eddura. Fa asele eriya, singoronsi, singoronsi cúñçar deñça yían eddura nika. Yían íba izor fata loi bade fata yían engori kúli, luwai ere di fundor mazé engori mari diyóre íte zaibe. Mogor fundor mazé gu no ni sob somoi soñjja yó, gu yían fuaite fuaite soñjja ói zagói bade kensar ó. Te ehón military zara Mog military goler e bagir mazé, ítarar fundor mazé gu eddur duri biya. Hotá buzón, buzón né? Gu eddur duri biya. Kiyá? Fundibar hono sistem nai. Fundi barbar military lorar. Gu de, saddiye maddiye, fene tene, ói zargoi, ói zargoi. Fundibar hono sistem nai. Fundibar sistem no táile tumi ya 100 100 mager, age hodún Bosidongottú manúic hodún goille, ó ekzone dánor hola engor, mamu keén goittám, tui hoóis, dánor farattú fura diyodde né, héen te hoiyé de tuáñra age fúinno de, fúinno. Te ehón zodi aró hodún 100 100 fottí fara fara gola foredde óile, goledde óile, eníyo Bangalar dabai Mog. Moge zettót añárar Rohingya ziín asé, ínoré Bangal hoó, hítaralla bóli Mog sokto dabai. Mog aiyér hoilé, wallahi, Allar kuduroti cán, ki bóli hoó de, Mog aiyér, Mog aiyér, Mog aiyér, fuadda, duloror fuadda cánti. Hotá hoó, suman no hañde. Mok aiyér, beng mata nizam. Bengor mat cánti nizam, dóra de. Mok aiyér en bóle dulonor fúak goré nizam cánti. Mok aiyér, mok aiyér, mok aiyér, no maitto. Halas. Ek kisimor. Toi ítalla añárar labuliyóre ítara dabai. Toi ya kene boi yamba fiddi. Mane, ya kene boi, 100 100 manúic de ya mager, uitara 100 mager, itara 100 mager, uitara 100 mager, manúic ó hoóro soóro, samottí tot manúic no golibo, tani loi zabi. Iliyas hoóre, ARSA re de asé kene dúi fela, kene de asé giya gorí fela, kene de asé jonnotot golai de, kene folana goré, kene dasana goré, en goré, ucca goré. Toi iín de asé, ite hoçé ya, itara iín hotá iín itara ekka loi zai de na, ite ekka zano. Hé? Iín ekka ítare loi zai de, iín ekka zano. Yián beci hóraf. Mane, há, hóde, gura kemor mazé, hóde duan baijja baijja, hóde tiañ tulédde, ende tende hoil de, manúic iín, yá de 100 100 diya foribo, no dile de siri loibo. Cetta ano siri loibo, gujja ano siri loibo, lamba ano siri loibo, batta ano siri loibo. Mane, siri loibo no dile. Mane, hoddin bade loi zaibo goi, tui ki moribi naki metric goribi? Em dóri loi zaibo. Ki moribi naki añárar hote metric goribi? Hotá saf. Yián hoile halas. Tala hoide, gom gori muúmikká zaiyóre na, añárar gine plan goribo de, ya zettót ítara yián hoiye, muúntu goribo ya, ya añárar gine plan cúru goribo. Kafer ókkole aró hotodin age, ya só Kuriyar de, dase Raciya ye mile de yián ola tong Kuriya ye zaiyóre Amerikat zai bisar diye goi, ar ekka basa en hor, ite intu sinta goitte kul no far, kiyá 2 bosór fore ki óibo de, itara dunuwa zettót super power, super power, super, super zettót, dunuwa dui super zettót maze dol ói zaibo, Cina super aibo, tin super dol ói gele mottor Europe hañdi zaibo, Amerika hañdi zaibo. Automatic iín aste aste goli zaibo goi. Itara system e ham no goribo, tes tin super. Super to super duper hoódde. Super, super duwa dala goille, muúntu asé dinore duper en hoódde. Asé dinore dufaibo. Etalla buli ere, itara 2 bosór age tura ta bafedde. Ó Rohingya ókkol, ya dore 100 100 dite hoiye, tuáñra ya bafo. Dó goi noóile. Uá to hoóila óre, UN ot bisar dila, Gambiyat bisar dila goi, ARSA r zoriya manúic edún, en iye, 12 lak boinne, 12 lak kemot giye aró edún iye hoóila, yare thani thani dóri dóri loi zai loi zai re, óre golaibo, Mog bagiye. E sular maze tuáñrar jowab no táibo tuáñratte. Buza foribo, jowab no táibo. Wallahi. Allah beggúnore jazaye khair dok, jazakallah khair. Inshallah, samate zaire aro sai, kissú zoruroti hotá ókkol hoi faraiyum. Ede hono kiyór tollaiyo no, hono ekkán kissú hendele ciso nai. Zettana nase alhamdulillah, Allar waste hoir. Allar waste hoir, bekkún mori zargoi de dekór, añára moriyum. Hé antase Allar waste hoir, hone ki zodi gorosi hasel goro dóile cisi anotti. Gorosi motolob, yián goille ene ite itar fati, ite itar fati. Ó bái, ain, fotti fator manúic moriba. Ze fatot zaiba zo, goddar, lai goddar, goddar, Feruwanottú bare goddar ói no fariba duniyar maze. Goddar, goddar, Nomrudottú bare goddar ói no fariba. Saddatottú bare goddar ói no fariba. Fariba né no fariba? Tuáñra noóile goddar óiyore hotá goriba de. Allaré de dhoror, de dhoror. Ó, itar ekka mariya goi, ekzon, duizon, fañszon, 10 zon mari fariba de, 50 zon mari fariba de, goddar. Nomrud, Saddad, Feruwan hoódde ine duniyaire hafaiye de. Allaye itarare takot endilla diye, tuáñralla nai. Nai. Uin tuáñralla mesal bonibolla diye de. Ó mumin ókkol, tuáñra bafo Nomrud. Ó mumin ókkol, tuáñra bafo Feruwan. Ibrahim Kholil, Añí iín bekkún gorí fariyá. Ibrahim Kholil sáb, Allaye oinot félai, inte tuli, oinoré no fura di, Feruanoré, Saddatoré, Karunoré, cisingoré demagot aníyore hoódde tuáñr zindigiré tuñí thík goró. Iínoré demagot aníyore hoódde tuáñr zindigi mumor anewalaré tuñí thík goró. Moribá hámaka eddin. E faát, o faát, o faát no goijjó. Anewalaré kiccú nosoloré kiccú di zaibolla kucíc goró. Allah faáizo óibo de kula haliyan. Ar kiccú no dekír. Ebadot fúñti goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.